Molweni, namkelekile nonke kweziChisabe Entertainment. So our new love birds, DJ with Country, DJ Zonzo, as well as Get Over Your Gazi, they have decided to respond after they saw that they are currently trending on the socials. This comes after Get, of course, Over Your Gazi decided to post a video yabo beseklabhini ke bencamisana, and DJ Zonzo naye kwicala lakhe uye waposta ke poste le video guys of Uvuyokazi, andiyithandi le video guys. DJ Zonzo uyayithanda igqamsi. He is just that guy ke sana, because tell me, why are you going to post a video apho ingathi Uvuyokazi ufuna attention yakho, but yena Uvuyokazi posted apho noyithuni, right? Why uzokwenza loo nto? Red flag number 1. So uZonzo ke uye waposta ke guys, coming for all the bloggers who have posted about a relationship yabo. What you get jealous? It is a disease. Mnandi lover boy, and I love Uvuyokazi responding to those who are saying wena uzodlala ngovuyokazi, uzofuna irrelevance ngovuyokazi, you just want to trend ngovuyokazi. And uthi mamelani apha, mna lover boy, ndamthanda lamntana, okay? And further posted some of izinto ke ebezipostwa zii-fans zakhe, right? I did also see that Uvuyokazi posted kwistory zakhe wabhala ke wathi oopsie. So yeah guys, none of them are denying the allegations. UDJ Zonzo uthi uyamthanda Uvuyokazi, novuyokazi akamphiki umntu wakhe. So I think it's safe to say they are in a relationship, because both of them akekho othi no guys besinxilile sakhisana akekho umntu otsho kanjalo. NoZonzo ke ngoku uthi ndiyamthanda. So bayayazi ke lento abayenzayo. Ifans ke unfortunately zikaVuyokazi, they are 100% devastated and disappointed. Bathi hayi bo, ungaya kanjani ku-DJ Zonzo from uMpumelelo? In fact, uMpumelelo was even better, because uDJ Zonzo, yo, just go on TikTok. Just go on TikTok. Akonqeni ukundeyitha nezitshomi, akonqeni ukudeyitha uVuyokazi azodeyitha itshomi kaVuyokazi, aphume kwitshomi le beyideyithe beshiyela uVuyo. Like, that is who? Like nguJonas of note ke sana. But ke nazo iindaba ze-horror, you guys. Let me know what your thoughts are down on the comments, and surely ngizonibona shortly. Bye guys.